Sopo. Msopo mtoto. Msopo. Timhaka hinkwato ta tiko ra ka Mtititi va ku haxi matihlo. Va vonaka bakete ri nghenaka emutini wa N'wachali ri lo hliki hi vende byo tshuka. Hambi i vende bya fene, hambi i vende bya mhofu, hambi i vende bya nyarhi, hambi i vende bya nguluve nhova, u ta twa mani. July Msopo n'wana N'wachali. Vukona byakwe emisaveni i xirha varikwerhu hikuva eka yena a nga nyenyi nchumu xa ngati. Munyu hambi viriviri swa hlavelela eririmini rakwe. Mimongo ya swiharhi swa ka Nyamazana hi yona yi n'wi dludlaka huma ni rihlakahla ro navela. Swa nge u lo thusa hi mafurha ya mhofu hambi ya nyarhi. Ku cemacema ka swiharhi swa ka Nyamazana swi n'wi diva a lekaleka swo tiva hi swakwe hikuva i mavizweni wa Mthotho. Hikuva i munghana lonkulu wa mucoweli wa vende bya swiharhi, i nhloko ya ndzawulo ya mahleti ya swiharhi, i mulawuli jenerala wa man'wini ya tihongonyi, i hosi ya vahloti hinkwavo va misava leyi. Hinkwavo vahloti va n'wi hlawulela swihuku loko va n'wi vona. Va muganga wa yena va ri Ndhavezita eka yena, va nengo wa Mulungu va ri Holobye eka yena, va hlamba kahle va ri Vasi eka yena, va Sirhangilichi va lovaka va ku Mupresidente eka yena. Swivati enhlokweni yakwe i swibayana swa vuli byakwe. U khuwetiwe swivati leswi hi guwele wa nyarhi eka Nyamazana. Hambi namuntlha leri nga xa a nga yanga ya teka maphaxani yakwe eka Nyamazana. U dlele mpfuxelelo ni vuxaka lebyi a byi ri kona etikweni ra ka Mtititi ni ntanga wa xiharhi xa ka Nyamazana. N'wachali u kale a funya buwa a ha ahlamise nomo hi lwasi ra July Msopo n'wana wakwe. Hamba July Msopo n'wana N'wachali, hamba wena. Tohe tohe theke mbangala swi khomisa nomo wakwe. Nghwelani mixiji hambi khavichi a swi phahani ni miri wakwe. Xa yena ku thotela ehenhla bya nhutlwa loko ri xile. Mitonga hambi ya ri marhambu ya ta va matimu eka vana va hina. U ve lumbalumba matlula ni tsengele.